Hej til killoat mistä älä biotomut toqqitserujoruissuarpa piffissaaqisorijoruissuunga manapparsamallualu pinikoriaami ilaquttakkalu maaniilti ilaquttaknalinginnaasum maani qaniginerpaasak najuaqanginnami ilangisaqittarnikuakkak siamassak unammisitsinem tassan eqqarneqarsinnaappu marlu assingiingittut imma kukiti suliaranikuusati imma nassiussinnaavit Facebook-kimi uan ataan allaqqavaq kuki qanorluun ittuusinnaapput qanorluunni isikkulersaarsimasinnaasati assi nammin suliaranikuusat ikkullu taava ima inuissiorma Oktober 14 juhu qanittuharinguusa paatiuppak ima toqqaasinnaautit eqqukkat uqarlaa ima aana Pilinta van Melonisunippo Nadia ima Jankasunniptikikommisunippo Taanatasia Kantiflossisunippo Tiina tipeqangilaq kisianni qalipaatinittilaartarsikkun taava Laura sorlormaa Laura Hindbergisunnitto taava Pia Jorbergisunnitto taava akitsingua limonadisunnit nuissua taavalu Maru qanorma puujulerpakkiis skumfituusisunnitto amerlalaarami eqqaamaniangas nammin sanaaraakka plantevox assingiingit atorpak vitamin iilersorluit taavalu uuliat assingiingit sikkunu peqqinnartu atorpakka aama namminerla aatillu suliaranikuakka eqqungassaapput nularsarmsumiikkaluaruilluunniit nassiutissuak ilinna taana eqqaarusuinnarlugu assingiingittuna qalipaatin misileraallаттaaунга qanittumi ullu uinnakka ateqqilaaleriaruk immiusseqqittaalissуungaasit ajungikkisi assinnassius silluarisi takus bye